Tere, minu nimi on Eve Karmo ja ma olen Ida-Tallinna Keskhaigla hooldusravikliiniku direktor. 2014. aasta algusest ei ole enam Eestis sellist mõistet nagu hooldusravi, vaid on iseseisev statsionaarne õendusabi. Ja meie kliinikus pakutaksegi seda abi patsientidele, kes enamalt jaolt tulevad meil aktiivravilt peale ägeda taigestumist, aga sageli ka kodust perearsti saatekirjaga olukorras, kus nad enam ei tule kodus oma terviseprobleemidega toime ja ka koduõde ei suuda neid aidata. Suur osa meie patsientidest on vähihaiged, kelle tervenemise võimalused on kaunis tagasihoidlikuks jäänud. Ja muidugi hästi palju patsiente on kõrges eas, kes on läbi teinud kas insuldi, infarkti, mõne väga raske operatsiooni ja nende elu viimane vaatus sageli toimubki meie majas. Siin majas olen juba 9 aastat käinud. Põhihaigus on mul vähk. Neid on kohe päris mitu. Mul nagu muid haigusi ei ole. Nii kui keemia saan, siis kohe peale keemiat pean tulema siia taastuma sellepärast. Nii palju aastaid organism ei kannata seda keemiaravi. Ma mäletan esimene kord, kui mind ratastooliga toodi, ma nii mäletan, et viidi siis sööklasse ja siis sööklas oli, et kuhu sa istuda tahad. Ma ütlesin, et ma tahaks istuda sinna. Ma läheksin merd. Ja siis õde tõstis selle suure lille akna pealt ära ja ma nägin merd. Ma olin olnud voodis seal ravitänaval kaua aega ja ma ei näinud mitte midagi, ainult lage. Siis ma arvasingi, et ma olen taevas, et ega see ei ole võimalik. Haigla ümber on väga ilus suur krunt. Kahjuks natukene halvas seisukorras selles mõttes, et meil ei ole siledaid teid, mida mööda ratastooli lükata. Meil ei ole katuse või väikest varjualust, kus patsiendid saaksid lauspäikese eest varjul olla. See annaks neile motivatsiooni elada, et sellest haigusest üle saada. Kui nad istuvad siin palatis, siis see ei anna neile tõugad selleks, et ikkagi on vaja edasi elada. Selleks peab rohkem võimalusi looma. No kõige suurem vaevanägi on muidugi see tegevjuht siin see leida. Käin palatites ja turgutan haigeid, kes tahavad natukene midagi muud kui ainult seal voodis pikale olla. Väga paljud patsiendid, kes siia satuvad, on väga masenduses. On vaja kõigepealt leida see nüans, kuidas saada inimest üles, et see masendus nagu kaoks. Kõikidel korrustel on ka väikesed võimlemistoad, mis on varustatud hädavajalike asjadega selleks, et nii endoproteesimise järgsed kui luumuru järgsed patsiendid saavad oma liikuvust tasapisi taastada ja ennast ette valmistada siis päris taastusravile mineku. Meil on plaanis küll sisustada ka niisugune üks ja kaasaegne võimlemissaal, aga sellega me tasapisi tegeleme. Vaat seda mina tean, et vererõhuaparaadid on viletsad. No vaadake, mis klikiaegne on see trenasöör. Oleks ikka vaja kaasaegset küll. Isegi minul on raske seda vana rauda liigutada. Kahjuks meil on väga palju selliseid patsiente, kes voodist välja enam ei pääse. Ja isegi siis, kui nad mitte eriti hästi ei mäleta seda, mis toimus tund aega tagasi või eile, mäletavad nad enamalt jaolt väga hästi seda, kuidas nad olid noored. Üks kõik, mis haigus inimesele tuleb, ära kurda, ole rõõmus, et niigi on ja läheb paremaks nii kui nii. Usk peab olema ja elu tahe.